Ya, tapi menyadi selamat begulai, selamat betemu menyadi ba sentang penerang ku ke sekali tu. Nyadi laban bisi bala ke inbox mega bisi bala ba komen ruang ensera enggau jerita mega nanya ka aku. Berapa pemayuh udah ensera dalam channel pia mega bekeni ku ka ngiga iya cikgu ke nyamai chara ke nyamai ngiga ensera ke udah ditusi di ba channel tu cikgu kelimpah ari ke naip tajuk iya. Aaa nadai ngawa menyadi ku nerang kitai ba sentang tu. Bisi orang segi ngena taip tajuk iya baka iya rindu ke ensera junau. Ditaip iya tajuk ba aaa nama nya google nama nya youtube search. Ditaip iya nama tajuk ensera. Tang bisi orang enda nemu ke baru enda nemu deh nama ensera ke udah diupload aku ditu. Aaa nya ke ka dipadah ka aku menyadi ke ka dipekunsi ka aku. Aaa ke nya iya. Tang mayuh orang ke nemu ngena chara ngelawa aaa Taip iya nama aku Richard Tias. Aaa uji kita berati ke ba skrin tu menyadi. Aku ngayan kita gambar. Okay. Aaa keterubah iya taip nama aku ba YouTube dah udah kita muka YouTube search aaa taip nama aku Richard Tias ka nyadi Richard Tias Changgan ka nyadi sama ka nyadi. Udah nya search nama nya aaa deka pansut siti agi. Okay. Uji kita berati ke dia menyadi. Udah pansut nya, klik kita nama aku nya tadi. Nitih ke gambar ke dipadah ke aku ditu, utai ke tunjuk anak panah tu menyadi. Udah nya kita ngelawa playlist. Haa. Nya ke chukup muntang. Laban semua folder iya, file iya udah ditepu aku dalam playlist ngena siti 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 siti. Enti ensera junau kita scroll ke baruh menyadi bisi ba folder ensera junau kediri iya empu. Ensera uncha unching mega bisi aaa baka nya iya. Chukup nyamai ngelawa playlist laban utai nya udah dengkah ku dalam playlist. Nya chara ke segi muntang nyadi au. Ngarap kita nyamai ngiga ngena chara nya. Nama-nama utai ke diupload aku laban mayuh. Ensera mayuh udah diupload aku pia mega jerita tuai. Mayuh jerita tuai nyuka semak 100 iti. Nya alai aku ke madah baka nya. Pia mega menyadi ngagai kita ke ka nemu tusun ensera Danji Panggau Libau ke udah bisi dalam channel aku tu. Laban bisi orang ke baru, baru subscribe seminggu dua minggu sehari dua hari tu sida enda nemu uhh ensera Danji Panggau Libau tu bersiri. Reti nya tadi iya nitihka tusun uhh baka nya iya menyadi. Nya alai ditu aku kan madah kita siri Danji Panggau Libau tu ensera tu siti aja. Siti aja iya dalam tajuk utama tajuk besai iya. Iya nya Danji Panggau Libau. Tang dalam Danji Panggau Libau nya bisi ensera iya empu. Pechah bepechah. Tang agi orang ke sama ke belakun dia lalu watak situasi iya orang ke sama. Iya berengkah ari ensera Uncha Unching ti kita ka ngepun ka ari ensera Uncha Unching. Nombor dua kita udah abis ensera Uncha Unching kita ngelawa Junau Semalau Lemai. Ulih mega kita Junau Semalau Lemai dulu denya Uncha Unching ulih nadai ngawa. Tang iya ka agih endar ke patut endar Uncha Unching dulu didinga. Ke nombor satu ah. Ambis Uncha Unching kita ngelawa Junau Semalau Lemai nya tampung iya. Udah junau semalau lemai, kita ngelawa ensera emparan nyabur sebayan gerunung pesaka tuai nya dah. Aa laban nya anak junau semalau lemai emparan. Udah ensera emparan, sambung iya ba nyabur sebayan enggau anak Raja Langit. Ensera nyabur sebayan anak Raja Langit iya keempat, siri keempat. Ku ngulang baru menyadi siri keterubah Uncha Unching, siri kedua iya Junau Semalau Lemai, siri ketiga iya Emparan Gerunung Pesaka Tuai, siri keempat iya Nyabur Sebayan enggau Anak Raja Langit. Udah nya siri kelima iya Ensera Keling enggau Bunsu Mayas. Udah nya siri keenam Nyambung Bunsu Mayas nya tadi menyadi iya nya Ensera Endu Serinau. Udah Ensera Endu Serinau iya nya Ensera Bujang Lang. Enggau Benang Mas ke tusi aku diatu. Pia mega Selampai Ngian iya beserebak beserambau mega ensera Selampai Ngian anak Bunsu Nabau tang dikeletu ka aku laban iya nyuka ada. Iya nyu nyadi Selampai Ngian anak nya Bos Bayan iya udah nya ila laban iya diada ke bini Emparan iya nya Benya. Laban diatu kitai benung ba tusun ensera Bujang Lang enggau Benang Mas. Baka nya iya menyadi siri Danji Panggau Libau laban mayuh orang rindu ke siri Danji Panggau Libau tu. Endang bisi pengikut setia iya. Orang ke lama-lama suba berengkah ari Junau sampai ke diatu nadai nemu tinggal mayuh menyadi. Aa ke nya iya ngagai kita ke baru ngambi kita nemu ninga ke iya ambi kita ari pun. Sanggup ari pun menyadi ninga iya laban ti enda ari pun enda nemu cherita iya. Laban ensera Danji Panggau Libau menyadi ke debai aku ba channel tu endang nyelai. Lain ari ensera ke udah kala debacha ke dinga kita mega pelaba aku. Ha nya alai iya mayuh pengikut iya. Sampai 10,000 view semua nya taja nya ensera iya ukai jerita tuai ukai pengingat tuai. Laban enda sama minat ne. Taja pa kita meda subscriber aku ba dalam channel aku tu 20 lebih ribu iku menyadi tang orang nya enda sama minat nya. 5,000 iku engka minat ensera. Aa. Nyadi ke bukai nya tadi engka iya minat jerita tuai aja. Ke bukai pecah-pecah nya engka iya minat lagu. Nya iya subscribe. Bisi mega orang ke minat video ke begerak. Aa baka nya iya menyadi enda sama. Laban ukai semuti bansa kitai aja ke subscribe channel ku tu. Aku berati ke aku meda dalam analisis. Bisi bansa Cina, bisi bisi mega bansa Melayu, sida iya rindu ke video begerak bekait enggau Sarawak Sarawak da lebuh aku bisi ngaga jejak warisan aku ba rumah panjai aaa maka nya. Bisi mega orang putih subscribe tu menyadi. Terus terang aku madah nama kebuah bisi orang putih. Laban aku bisi ngaga music sape. Aa nya ke ngasuh sida subscribe sida iya segi enda ninga seram nyadi enda faham sida iya. Tang ti aku upload bunyi flute aa sape sida iya rindu ke nya. Ka ninga nya nya alai bisi penonton ari US, ari Canada, uhh ari Australia, dunya luar ari Germany bisi mega dalam analytics. Analisis laban utai tu media sosial tebuka seluruh dunya enda menyadi. Enti iya naip Sound of Borneo ku iya dia sape iya akan tetemu ka enggai aku. Klik iya nya iya rindu ke bunyi sape iya subscribe. Bahagian nya aja ke ka didinga iya ensera segi enda ninga. Nya alai nya baka nya. Nya alai menyadi terima kasih ngagai kita ke semampai nyukung. Ukai ensera siri Danji Panggau Libau aja dalam tu menyadi dalam channel aku. Bisi ensera-ensera ke bukai. Baka lajen cherita lagenda Kepulauan Borneo udah menjabir berantu semua nya deh. Bisi menyadi. Nya alai chara ke paling nyamai kita ka berati ke utai nya tadi endang ari kita taip kita nama aku lalu ngelawa channel aku lalu ngelawa playlist iya. Dia kita meda semua utai ke udah diupload aku menyadi. Kelimpah ari nya mega kita tau join Facebook. Facebook group ensera enggau jerita tuai endang bisi gambar aku dia menyadi. Aa nya mai. Ari nya kita ulih meda update files ke tebaru tebaru ari aku. Laban aku endang semampai ngerembai ke ngena chara nya. Au terima kasih menyadi ngagai bala kita ke nyukung pia mega selamat Hari Gawai ngagai kitai. Padah ngagai orang ba rumah panjai bisi channel sanu tu bisi channel tu. Aa lalu kereban dalam channel aku tu menyadi. Ukai semina ngena kereban ari aku, tang ari kereban Pegari Ban Production mega. Siti sarikat ke kala mansutka majalah Pegari lalu sida iya nyagi lalu ngasuh aku ngena kereban sida iya ngambi dipekungsi ngagai bala mayuh. Nya alai terima kasih menyadi, ngarapka sama mujur padah agai bala bukai sama subscribe. Subscribe nya enda bebayar. Free anang takut nekan butang ba baruh video nya menyadi bisi warna mirah nya. Ti agi mirah bedau deh nekan nya. Nyu chelum iya nya baru iya udah. Reti nya ba baruh video tu ba belakang nama aku bisi kita meda Richard Tias jangan nya. Bisi tulis subscribe warna mirah. Ti agi mirah tau tekan nya menyadi. Ngambi iya chelum. Reti nya tadi kita ulih nitih ke belama-lama. Tiap kali ku upload video baru iya ulih ngenatai ke terimpu ba telefon kita. Aa ke nya iya iya ulih masuk nyadi notification aa notification kita. Nya tuju kitai subscribe reti nya follow ngikut nitih. Aa enda bebayar menyadi pechuma nekan nya. Em nya alai selamat maju gerai menyadi terima kasih ke sukung kita. Mupuk dulu ku menyadi au terima kasih.